الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله موقظ قلوب الغافلين بالوعظ والتذكير، أن آمر نبي الكريم أن يدعو إلى سبيل ربه بالحكمة والموعظة الحسنة، القائل في كتابه المبين: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لك الحمد أظهرت أمننا وبسطت رزقنا، ومن كل ما سألناك أعطيتنا. أهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تعبد. اللهم ربنا وارض عن سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي والعشرة المبشرين وأزواج النبي أمهاتنا أمهات المؤمنين. وبعد، برای دریا اسلامی دا وصيتا جناب خدا عز وجل نفس خودكم الوا دمات بجي: يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. ئەگەر ئیمانە ڕاست باوە پەیدە بێ، شۆپاندنا ئەمری خۆدا باوە پەیدە بێ، تەقواییە ڕاست باوە پەیدە بێ، خدا عز وجل دنابەیناوە و بێ ئەمریاوی ناکێ جوداییە چێ بکێ، دنابەیناوە و باتڵ دە خودی تعالی پەردەکێ چێت برای مسلمان، ئەهلێ لا إله إلا الله، ئەف دنیا ئیرۆ ئەم تێدە دژین بتەڕزەکێ بسەعەتەکێ وەک هەڤ نامینێ، نە شەف دمێنێ سەرێ خوا و نە ڕۆ دمێنێ سەرێ خوا. الدنيا تتقلب بأصحابها، دنیا بخودیە خۆرا دقلبێ و دنیا دخۆشیە تەنێ دەرباس نابێ و دنیا دنەخۆشیە دژ تەنێ دەرباس نابێ. و ناوی وی خطبەها ئینسان دنابەینا نعمەتێ و دنابەینا بەلادا، الإنسان بين النعمة وبين البلاء. خدا عز وجل بيجي: ونبلوكم بالخير والشر فتنة، يعني ئەمێ جارنا نعمەتا سەر وەدەشیێنن، جارنا بەلا سەر وەدەبین. ئینسانێکی مسلمان بێژێ ئیرۆ زەمانێ مەدا بلا بەلایز نەبینم، بلا عرض نەهەژێ، بلا باران کێم نەبێ، بلا مصیبەت نەوێن، ئەڤنا نەژ عەقیدە ئیسلامەیە. خودی تعالی سورەتی عەنکەبوت ئایەتا یەکەمیندا دایە خویاکردن ئنو ئینسان مؤمن وێ بەلای بینێ و گوتی: ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. بێژی ون چش خۆرت بێژن بلا ئیمانە مەجی دەبێ و بلا ون بەلای نەبینن، مصیبەت سەرێوە دەنەوینن. ولقد فتنا الذين من قبلهم، ئەوێ بەری وان کەسێ بەری وەهاتی بەلا مصیبەت سەرێوە دەهاتن. إبراهيم عليه السلام ئاوێتنە ئاگر، يوسف ئاوێتنە بیرێ، زەکەریا شەرژێ کرد، موسى 10 ساڵە ژبەر فرعون و قوم فرعون خدا ئالی. محمد عليه الصلاة والسلام وەک حديث أنس ج مسلم وعليه الصلاة والسلام بژی ئەزوێ ڕۆژش بیر ناکەم، وەختێ گۆل سەر جەنازێ لاوێ خۆ ئیبراهیم سەکنی، ئیبراهیم ڕحێ خۆت سپارتە خۆدا سکراتێ مرنێدا کو پێخەمبەر دیت عندما رأى إبراهيم يجود بنفسه بكى. دی إبراهيم چاوە سکرات مرنێ کەر بێ سکرات مرنیت بینێ عەمری ناکی بچیکە د ساڵیە، پێخەمبەر گریا. عەبدولڕەحمانی کوڕی عەوفی گۆ: وأنت يا رسول الله؟ گۆ قوربان تژی دگری؟ پێخەمبەر گۆ: إنها رحمة، گۆ ئەف دلۆڤانیە، إن العين لتدمع، گۆ چعف حێسرات کی، وإن القلب ليحزن، و دلێ مە غەمگین بێ، ولا نقول إلا ما يرضى الله، تشتەکی گۆ ڕازی بوونا خودێ تێ تون نەبێم نابێژن. وإنا على فراقك يا إبراهيم لمحزونون، پشتی فرقەتا تا پشتی دووربوونا تا یا ئیبراهیم یا لاوێ من ئەم پر غەمگینن. ئیمام ئەحمەد و پێخەمبەر عليه الصلاة والسلام سعدی کوڕی ئەبی وەقاص جێ پرسی: قال يا رسول الله من أشد الناس ابتلاء؟ بهتر ئینسانێ بەلای بینێ کیە؟ پێخەمبەر گو: الأنبياء، ئێ بێتر بەلایت بینن پێخەمبەرن. Thumma salihun, însanê salih, însanê ku ê men kîn salih kîn e salih, salihê di nav ehlê xirabiyê de ne. Bî xirabiyê nekin, ji Xwedê dûr nekevin, vegerin. Berî ev gemiya ha ser we de biqulbê. Berî ku erda me jî bi me de bihejî, vegerin Xwedê Teala Ezze we Cel. Piştî we fel-emthelu fel-emthel yani emthelu emthel yani eşbahuhum fil fadli wel xeyr. Ê ku weke salihan û pêxemberan di xêrê de û gotina xêrê de. Pêxember gotiye aleyhissalatu vesselam, Wela yezalul bela'u bil mu'min, her weha bela bi musulman ve ya hetta yemşî alel ardî we ma aleyhî xetî'e. Însan ser erdê dimeşê weke perê darê ku payîzî hildiweşin guneh ser namîne. Aleyhissalatu vesselam hedîsa Buxarî û Muslim ji Ebu Hureyra muellimandina. Ji la tenzur unzuru ila men huwe esfele minkum. Gotiye her weha ê bin xwe de binerin. Însanê di van di pirema de bin xaliyan de binerin. Însan wa însana binerin ji bo ni'metê Xwedê Teala çavê we de bi qîmet bin. Ve la tenzuru ila men huwe fewqekum. Nebî însanê ha malî wî heye û xanî wî xira nebû. Bitir nebin. Pêxember bêjê li wa însanê gewî nenerin ji bo ni'metê min çavê we de bêqîmet nebin. Lakin me'elesef Îro di zemanekî de ne zemanê ûjdan nemaye. Zemanê demîr û ûjdan sifir. Gelek însan ibret ji vê bela ku îro em ketinê negirtin. Ji te re nemûnek ji nemûnê îro Qiziltepe. Baş e mirov hebikî rohnahiyê bidê ser rewşa îro em tê de dijîn. Mirov neçe derê dûr û çîrokê beriya milyonê salan e bêje di halê îro de. Camêreke Xeyd min feyd, damleke ji behrê. Camêreke. Xwedê Teala Ezze we Cel ew musexer kiriye di xaniyê kirê, di xaniyê kirê musexer kiriye. Zarokê wî hene, pîreka wî heye, terka wa dike, xanî çatlemîş bûye, çê adiyê manê miriya ji bin wan xaniya derdixê. Xwediyê xênî, em li meha Recebê ne û em meha Şe'banê pêşwaziya wê û Remezanê dikin Xwedê Teala bikê qismet, mihê rehmê ne, mihê însan qelbî nerin bê. Zilamê me ê ku nemûneke ji wan însanê bê ûjdan û mihêviye dengê min bigihê de û bînê vê xutbehan û înşeallah wê bînê. Telîfonê ku Seyda li min gera û ez wa însanê mirî derdixim bê filan kes Kiriya xêniyê te çi qas e gom got hezar, gom kire 1500. Ev e musulmantî ha. Ev e musulmantî. Hev musulmantî were ne were. Biratiya îmanê were ya. Ummeta Muhammed halo ya. Ji dêl bêjê min vê mihê teefû kirî û miha Şe'banê û miha Recebê ji bo cihê Xwedê re û zikata vê xaniyê got neketî. Gom xanî li mil te akira yek û nîv. Mizgînî kêdiyê da. La barekallahu fîh. Ne bereket li te û malê te bê. Ne bereket li te û malê te bê. Zatin seba însanê weke ta, seba însanê weke ta, bela ji feqîrê weke me re tê. Bela ji însanê weke ta, ji însanê sivîl û mesûm, bêsûc û xeta re tê. Lê wextê em qala vî însanê nekin, Xwedê Teala li me bigirê. Yekî dî, em çûne Mardînê îna bihûrtî. Xortekî got, Seyda, wan got te yekî çima tu nimêj nakî? Got, Ji Xwedê Teala xeyîdî me. Tu ji Xwedê Teala xeyîdî, çav dane te, dest dane te, nik dane te, guh daye te, ana te bixistane ker, te bixistane heywanek ser rûyê erdê. Wê çi qîmetê te hene? En tekrîma mezin got kirî însan, tu kirî ji ummeta Îslamê. Ma gerreke bi Rabbikel Kerîm ellezî xeleqeke fesewake feedelek. Tu çawa di heqê Xweda de tu halo şaş dibê? Tu çawa şaş dibê? Bizane gelî misilmana, em vegerin vê xeleka îro vê sohbeta mubarek ser vê minbera mubarek. Dinya di xweşiyê tenê namîne. Îro xwediyê qesrat mane di bin erda de. Xwediyê trilyona mane di bin erda de. Heya îro malê we bi hezarê dolara li erdê mana bêxwedî û bêheval û bêkes. Ev malê ha çû, ewlad çûn, bira wî, birê wî çûn, malê wî tenê ma. Heve mana dibêjê bêked û xwehdan li dinyê nayê nan. Bê ked û xwedan li dunyê nayê nan. Ew nivisyan dî xwe da biriya zeman, germ û havîn û zivistan û seqem. Birçîbûn, tîbûn, nexweşî yû elem. Rengê dunyê her hevad her wext û an, lew li warê bê zewal ev mekan. Dinya we nexweşî ye. Te'layî ye, musîbet e, bela ye. Bela însanê bîne ji her kesî wallah. Îsa aleyhisselatu wesselam we kîtaba Feydul Qedîr ya Îmamê Mennawî dibêje çi? Ennasu mubtelan we muafa. Alem du beş in. Hin jê di belayê de ne û hin jê di xweşiyê de ne. Ferhemû ehlel bela. Ez dibêjime xwediyê xaniya rehmê li xwediyê belayê bikin. Irhemû men fil erdî yerhemkum men fis sema. Rehmê li însana bikin Xwedê Teala rehmê li we ke. Eger tu ne musliman bî însan be. Însan be însan. Muslimantî ba te tune bila însaniyet ba te hebe. Însaniyet. Zaten însaniyet ji îslamê tê. Ne xerîb e însanekî îslamiyeta xwe winda ke însaniyeta xwe jî winda ke. Îslam însaniyetul kubra ustaz dibêje. Îslam îslamiyetul kubra ye, îslamiyeta însaniyeta mezin e. Vêca Îsa dibêje rehmê li ehlê belayê bikin wega û ehlê xweşiyê dîtin hemda Xwedê Teala kin ser xweşiyê. Gotina alimekî mel ubûdiyye we mel rubûbiyye. Ubûdiyet çi ye û rubûbiyet çi ye? Yanî kurmancî bi kurdî koletî çi ye û xwedatî çi ye? Got, Er-Rebbu yeqdî wel-ebdu yerda. Xwedatî Xwedê Teala wê emir bike, ebdê yê razî bike. Û Îsa aleyhîsselatu weselam ser pêxemberê me selat û selam timamê pêxembera gotiye, Xwedanê Heq ezze we cel hedîsa qudsî gotiye, Men lem yerda lî qedaî, ê go razîbûna xwe nedê xuyakirin derheqê belayê min, Welem yeşkur li ne'maî, şukra ni'metê min neke, felyettexîz lehu rabbun sîway, bila Xwedakî xwe dî bîne. Di belayê de sebrê bikişîn û di ni'metê şukrê bike. Hezretê Îmamê Seyûtî di kitêba Eddurrul Mensûr got Hezretê Eyûb 80 salî 80 salî di xweşiyê de ma. Nesax ket mal çû ewladê wî çûn tiştekî wî nema. Kurokê pîreka wî giriya. Pîreka wî giriya Eyûb got, Got xanim, çima tu digiriya? Tu digirî ziwa salê xweşiyê got qediya, got erê. Got hey nankor. Ma e'deltîllahe teala we ma ensaftî. Ka edaleta te bi çavê însafê li emrê Xweda binera. Ev çend sal e tu di xweşiyê de xanimê, got 80 sal. Got ev çend sal e em di belayê, got heft sal. Ku me qe tu nikarê bemberê wa salê xweşiyê tu eziyetê jî bikişînê. 80 sal di xweşiyê de heft sal tu digirî, binê qenaeta wan çawa ye? Îbnu Rebah got Îbnu Ebbas ku ka were, Urîke îmraete min ehlil cenne, ez pîrekê ji ehlê cinnetê nîşanê te bidim rê te bidim. Ku kanî ku ev jinika reş. Çiqa îro însan hene belkî pesaqlî ne, bêmirês in, belkî belkî devê derya alem ber rawa dê û belkî wellahî ji me çêtir in. Wellahî belkî ji me çêtir in, bi sedê weke me çêtir in. Destê xwe hildine ezmana Xwedê Teala duayê we qebûl bike. Got ev jinika reş û yek ji ehlê cinnetê ye. Îbnu Ebbas got ev nakê ne ew e ya ku hatî cem Pêxember eleyhisselatu wesselam got qurban ez hewale dibim. Ez bi erdê dikevim, ez bêhiş dibim, wextê ez bêhiş dibim çekê min ser min dirakin dua ke Xwedî Teala min şefa kê. Pêxember got, Ya xweha misilman! Got vê nexweşiya xwe û musîbeta gotê tê de tu sebrê bikişênî tê here cinnetê. Tu dua bike ez ê dua kim. Got ne qurban o zeman dua bike Xwedî Teala dema ez ketim çekê min ser min ranebin kes laşê min nebînê. Got pêxember jê re dua kir. Eleyhî selatu weselam. Got mirovkî pîrekekî raştî ewladê xwe. Lawikê wê ye, ev jî mucîze ye. Ji vî zaroke har e. Got hat gundekî pîrekeke ser çopê kuştina, avêtin ser çopê. Got dayikê got ya Rabbî tu bikî ez bimirim û ez nebînim ev ewladê min vê mirneha bimirin. Ev zaroke emrî salek got li ca xwe nerî got ya Reb tu mirneke halo bidê min. Ya Reb! Pîrik ma ecêb mayî ev zaroka salek vê gotinha bêjê. Subhanallah! Meşiyan siwarekî hespê hat weke zemanê me evê hebikî zengîn got alem ji ber wan dirabê. Evê alem ji ber wa dirabê û alem çê pêşiya wan başqan, axa, mîr, kerem ke vê dê. Yekî feqîr bê kes narê pêşiya wî. Zemanê me zemanê munafiq e, zemanê munafiq e. Heta te'ziya zemanê munafiqa ye. Yekî feqîr bê kes narê te'ziya wî, yekî têr bê belkî sed erebe li divê te'ziya wî heye. Subhanallah. Û belkî ti qîmetê wa jî ba Xwedê Teala tune ye. Got wê pîrekê sibarê hespê nerî vî bav egîdê ha got ya Rabbî ez nemirim heta ez bînim lawê min bikê weke wî vî siwarê han. Lawê got estexfîrullah ya Rabbî tu nexê weke vî zalimî min ya Rabb. Tu min nexê weke vî zalimî ya Rabb. Ev pîrek ma ecêb mayî got ka keşfa esrarê halê xwe bike ya ewladê min. Got ana. Ev qî pîreka kuştî ku pîreka tobedar bû, mêjker bû, rojê girt bû. Îftîra û bêbextî lê kirin, kuştin avêtine ser çopê şehîd çûye. Ezî çawa mirineke halo dest bikeve destê xwe zî berdim. Xwedî Teala mirineke halo bidê min. Got awê sifarê hespê yekî zalim e, heramxwer e, qatil e, bêîman e, tu dibêjî bila ewladên me weke vî. Xwedê neke ez bime weke wî. Ya Allah çi sebir mi însan meqamê însan mezin dike. Xwediyê sebrê Melikê Misrê bi kurdî dibêjin. Em bêjin xwediyê sebrê Yûsufê Misrê aleyhi selatu weselam. Mebtelake Allahu Teala illa liyerfe'ek. Heta ku heta ûd û ember neşewtê bêhna xweş nadê. Însan jî heta ku nekevê belayê de ev îmana ha ranabê li Xwedê venagerê. Ya Rabbî eger tu em îbtîla kirin tu sebrê bidê me ya Rabbî tu razîbûnê pê re bidê me. Ya Rabbî tu me şaş neke ya Erhemerrahîmîn. Ya Rabbî tu alîkarê feqîr û hejara bê taybetî însanê ku hatine vê axa Qiziltepa Mardînê ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî însanê xêrker û însanê başker tu ji wan re firê bike û rê bike ya Erhemerrahîmîn. Ya Rabbî tu me bixê enextar û mifta deriyê xêrê û tu me nexê kilîta خێرا و دەریێ خێرا یا رب العالمین اقول ما تسمعون استغفر الله لي ولكم فيا فوزكم من استغفرتم الله تعالى. الحمد لله نحمده ونستعينه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Nebêje bi vê mêje ez dikim zî herma cinnetê. Nebêje taeta ez dikim zî herma cinnetê. Xweda Ezze we Cel hesabê ni'metekê bi te re bidê, hesabê ni'metekê bi te re bidê, tu deriyê cinnetê jî tu nabîne. Ev me'na hedîsa sehîh cem Îmamê Hakim Kitab el-Mustedrak alel-Sehîheyn ji hedîsa Cabirê kurê Ebdullah Gorokê pêxember ji me re got, got ana xweşteviyê min yanî xelîlê min xweşteviyê min Îbrahîmê Xelîl ê Cibraîlê Emîn hat got ya Muhammed got ebdekî Xwedê Teala heye di nava adakê de erdekê cezîrekê di nava behrê de ya. Got em derin em di ber re derbas dibin em tên em di ber re ve derbas dibin. Taet û rojî îbadeta wî ev e û zikrê Xwedê Teala û her ro dareke hinara hinarkê diyê û ava wî li balê ye. Pêxember eleyhîsselatu weselam lê guhdar bikir bi çavê dilê xwe berî çavê serê xwe û bi guhê qelbê xwe berî guhê serê xwe ku bêje ya Cibraîl ku roja qiyametê Xweda Ezze wecel ê bêje vî ebdê ku 500 salî îbadeta min kirî bixin cinnetê bi rehma min. Got ya Rabbî min ji te re 500 salî min mêj kiriya. Ha ez çûme hecê, min umre kir, min xêr kirin, min zikat da û min ev kirin û min ev kirin. Ez ê herme cinetê bi emelê xwe. Gelekî wirî hene. Gerik îro wek vî nemûnêha hene. Xwedê Ezze we Cel ku deka teraziya heq dênin, teraziya xêr û gunehan. Çi îbadeta kirî 500 salî danî alîkî mîzanê. Raşt ne qaxeteke Were ser yazkirina û nîvisandina ni'meta çava. Ni'meta çava tenê danîne ser wî aliyê mîzanê xêra 500 salî tiştek nema. La hewle we la quwwete illa billah. Tu dixwazî bi mêjekê tu cinnetê hasil bikê. Tel'ebu kel mecanîn We tes'elullaha el-hûrel-'în. Hesenê Besrî got yekî got, Alem cemaetî derket û evê dîn digot ya Rebî tu bi hûriye cinetê bidî min. Hesenê Besrî lîsanê hal got, got weke dîna dileyîzê û ta hûrîl-'ûn, hûril-'în û cinetê ji Xweda dixwazê. Însanê cinetê bixwazê qelenê wê buha ya. Qelenê wê tu nefsa xwe bifiroşê Xwedê Teala Ezze we Cel. Malê xwe û canê xwe tê fida bike ji dînê Xweda re Ezze we Cel. Ava qelne qelenê cinnetê. Nana malê mayî yan ji erdê re ye û jiyan warisa re ye. Rabbena irhamna ya Rabb. Irhamna ya Rabb tu rehma xwe li bekê te me şaş neke. Innallaha. وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد.